Disiturikiti ya Ntungamo hati erimu neeyombeka ekyombeko ky'ebibiina bibiri ahari Igorora Primary School ahu abaana ababaire nibashomera ahansi y'emiti abandi barikushomera omu kiraasi ezombekirwe amakoko g'emiti. Ebibiina bibiri aha ishomero eri nibiza kumaraho sente ezirikwingana miriyoni 202. Bakusharemu bakubazuguze bakoreho amakubo aga g'okureeba kandi Father Conrad yagira ki? Mbwenu naayanya nti mbwenu naanye Faaza ku oraagire otyo ninza kureeta ekizimbe ngire ki? Nkitaahe. Egi purojekiti n'eyaitu, ti ya Museveni, ti ya Rwakigoba, n'eya baahi? Mbwenu abarinda wakame bazoora ki? Hati mugireebe, eri izooba nituza kubatsigira BOQs. BOQs nizimanyisa ki? Ezirimu embarira yoona oba n'omuteehimbwa oba n'eitafaari oba n'omusheenyi, gwona ogukuza kukora nkahi? Aha ishomero rya Rwamakukuru Primary School, oku disiturikiti neija kubombekyera ekyombeko ky'ebibiina bina, ofiisi z'abashomesa hamwe na kamina y'emiryango ena kandi byona nibiza kumaraho sente ezirikwingana miriyoni 300. Omu disiturikiti ya Ntungamo. For God and my country. Tubaire twine ekizibu ky'okubura ebizimbe omuri myanya ogu ogwa Rwamakuru Primary School. Abaana twine baingi kwonka babaire bataine h'okushomera. Mbwenu ninsiima disiturikiti ya Ntungamo eyebembeirwe LC5, RDC kandi kugyendera kimwe n'okusiima Purezidenti waitu. Ekindi niinyenda kusiima management y'eishomero. Manya hati obu management mwakora, imwe mwareeta ebizimbe aha mukongyeraho eki eki toilet y'abaana kukozesa, nikimanyisa ngu imwe management mwagira ki? Tihaine oraagira ati bakaza ahari eishomero Rwamakukuru ati bamaraho emyaka etaano tihaine eki baakora. Amashomero aga goona tihaine erikozire First Grade kandi abaana baingi bagwire omu bigyezo ebiherize kushohozibwa ebya PLE. Omu gandi makuru, abashomesa hamwe n'abeebembezi b'amashomero ga UPE omu disiturikiti ya Sheema bashabire abazaire okurekyera aho okunyooma amashomero ga UPE ngu tigarikushomesa kurungi abaana bakahika. Ebigambirwe abeebembezi b'eishomero rya UPE erya Rwabutura Primary School omuri Sheema abahikire ebigyezo bakabishataguza. Ntamiise abaana 74 kandi abaana baitu 28 baija omu first grade then abaana 42 baija omu second grade abaana bashatu baija omu third grade mbwenu okwe n'okuhika gye munonga. Aha, aha beegi 72 abaashutamiire ebigyezo, abaana 29 bahikiire omu idaara ry'okubanza kandi osingire aine obubonero butaano kandi abandi boona bahikiire omu grade ya kabiri. Ninsiima abatisha bangye boona na n'abazaire bangye kandi nsiima Mukama ahabw'okuba mbaasize kukoreza aggregate 5. Omu future yangye nimpurira nimpurira ni-strugglingira kuba doctor. Ninsiima abatisha bangye, aba student bangye ababaire bampize files z'okurivayizinga. Kira munonga ninsiima Ruhanga anyambire kukora grade 7. Nsiima n'abazaire bangye ababaire nibampeera fees. Amashomero ga UPE n'aga gavumenti erikukwatanisa n'amaramizo okuhitsya abantu obwegyese burungi. Gashakwa Elias Rutugusa na Abraham Muganzi.